Sa mga balita, patas, sa impormasyon, public service, enot ka, malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Membro po sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Ang tamang oras alas 11:02 na po ng pagka morning. Ang oras na ni dala po sendok kan ako Bicol Party List kan Lucena Electrical Supply na yaon po dyan sa sentro kan Iriga asin katahid kan na Barangay Hall kan San Francisco Sudad po kan Iriga kan ACT-CIS Party List siring man po ni Honorable Ruben Aguila, aspirante para municipal councilor kan Banwaan kan Batu, Camarines Sur. Number 2 sa balota si Kapitan Aguila. Pero mga tugang maray na aga po sa Sendo po Gabos and welcome sa satuyang paglibanan sa programang Salud asin man kabuhayan. Ngunyan pong aldaw na Biyernes. Bit sa 12 kan bulan na presente. Sa lado technical, si Pading Tony Aguilar with Aldrin Orlando. Duman na sa ibong si Engineer Lindon Toralio. Asin man si Pading Tony Saison. Ang sabi ni Kuya Cha, alias Buto-Buto. Welcome po sa satuyang paglibanan. Abot kitang alas 12 sa pag-atod nin mga informasyon, mga karahayan para po sa satuyang salud. Kaya paano po siyempre ang pagbabareta. Ngunyan na panahon na sabi po kan na mga gurang dahil magpara painit, dahil magpara babad sa mga lugar na grabe po ang sikat kan na salda. Sabad magkaiko kita nin na mamatian, helang, arog magakan kuyan, hindi pong pahelang sa satuyang kublit. Iyo po yan ang uso mo niyan. Mga helang sa kublit. Minsan sure eyes, ang mga matataan kuyan na dadali kan helang na init kan na saldang.
Ano ang gibungon tanganing dahil kita makamatikan ng mga siri. Dahil po dama para painit. May mga kaputan nga tata kumukulubot ang sa tuyang lalagon. Lalong-lalo na ito pong mga nag-iedad na. Kadapol na mga bagay ang nagkikrear kan mga raot kan na sa tuyang kublit, lagon, iguang mga punggod. Sabi kan mga gurang, pag pinunggod nga niya, aba, na-inlove na nga yan, si Kuyan. Pero bako po, ang rason kayan. Ang kublit niya to, iyo po na gibo sa sarong matibay na balot. Bakong si balot napigkakan. Napapatos min mga bagay na madali pong maraot, lalong-lalo na kung ipinagbababad niya ito ini sa saldang. Sa edad na 40, uuntok na ang paggibok kan collagen sa satuyang kublit. Pagurang na pagurang, paedad na paedad, nawawara yan. Na nagtatao sa tatuya nin kaginahawanan para sa tuyang kublit. Kunday niya to atamanon ang mga siring pwede siya na mag-clear. Nin mga ako yan raot kan sa tuyang kublit. Kaya po, ang mas maray kayan, ingatan. Lalo-lalo na ngunyan na sobra ang init kan saldang, iyo ang nakapag danyar. Tanganing maraot ang sa tuyang kublit. Pero mga tugang kami po mabuelta kan sa muyang informasyon, uyang unaan sa tuyang pagirumdum. Ang pagkabuhay ng tao sa kinaban sa milagro, alagad ang pagkagadan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuhan, kita naghahanap ng makakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Coronaria Maestrado, mananauman niya to, unta kan 1973, nag-ofresi ring kalidad na serbisyo, alaga sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services o la Coronaria Maestrado, madali sa naghanapon, ang main office, yaon sa San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwanin mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Manuan, Canpili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasabili ng the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician at medical legal kan NBI Manila. Sa Roman na license in Balmer with license number 749. An A. Vega Funeral Services, Ula Coronaria Maestrado. Bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan po i-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Coronaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Ini po si Teacher Joe Fortuno.
Nagpapasalamat sa Indo sa halipot sa ng panahon, naging mainit asin dayagay ang sa Indong pag-ako sa sakuya. Ini nagtao sa kuya, hingga kulang kaugmahan. Kaya inimam ko ang sakuya pangako. Ang marhay asin totoong serbisyo ni Congressman Sal Fortuno, ipapadagos ko, ipapaurog ko, para sa linggunadang mas progresibo, mas asensado. Iboto Josa Fortuno para representante kan 5th District, number 3 sa balota. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision, ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Gaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Mga manoy, mga manay, sa panahon mo niyan, aram ka na kung isay ang dakol na natabangan. Ang ako Bicol Party List, sarong dekada na nagsiservis sa tuya. May konkretong mga programa sa edukasyon, salud, kabuhayan, infrastruktura, agrikultura. Kaya sa isa pa, so dati sana, diretso na kita sa 141 sa Balota. Ako Bicol! Ako Bicol Party List, yakabang na. Kasunod pa. This political ads paid for by Ako Bicol Party List, second floor, Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Mga tugang, yauna si Kerwin Bunowon Mirando Boniface, kasyudad kan Iriga, tulpor at sindikadong magservis. Sa Iriga, ikaw ang bago naming karamay. Tuwi na serbisyo sa aming yaalay. Si Kerwin Mirando Bonevi, sa lungsod ng Iriga, siya ay aming bida. Tandaan, kasyudad ni Iriga, Kerwin Bunowon Mirando Boniface na kita. Mga kababayan kong taga Iriga City, atin pong iboto bilang alkalde ng ating bayan, Emmanuel Nonocoy Alpinor Jr., ang tunay na may malasakit, paninindigan, at may magandang plano sa ating bayan. Siya pa rin iboto natin, Nonocoy Alpinor, siya kakampi natin. Magaling na dito at laging maaasahan sa serbisyo ay tapat. Kanyang mga patunayan na tulungan ng lahat. Dahil siya'y masipag, tumutulong sa lahat. Kaya wala nang mahanapin, dapat lang iboto natin. Dahil ikaw lang ang gusto namin na maging leader. Nonocoy Alpinor, bilang mayor. Kaya ngayon, muling nagbabalik ang inyong lingkod, Emmanuel Nonocoy Alpinor Jr., number 1 sa balota. Siya po ang magtatayo ng kauna-unang People Council ng Iriga City. May boses ang lahat, bata, matanda, senior citizen, mag-asawa, estudyante, kahit ano ka pa, may boses ka. Isang beses ka na lang pipila sa loob ng 3 taon para sa prangkisa ng inyong tricycle. Kaya kung gusto mo ng tunay na pagbabago, ito na ang tamang panahon. Kaya sa darating na halalan, huwag natin kalilimutan. Number 1 sa balota, Emmanuel Nonocoy Alpinor Jr. Maraming salamat po sa inyong tunay na suporta. Ikaw lang ang gusto namin na maging. Ang probinsyano, number 64. Ating
iboto. Number 54, ang probinsyano, ang probinsyano. Number 54, sa balota mo, ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano party list, probinsyano, ang probinsyano. Number 54, ang probinsyano party list, iboto. Number 54, ang probinsyano. Naglilingkod araw-araw sa Luzon, Visayas, Mindanao. Dahil sa probinsyano, ang tida ay ikaw. Mangingisda o doktor, magsasaka o guro. Kahit ano pang trabaho, sagot ka ng probinsyano. Ang probinsyano, number 54, sa balota mo. Ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano party list, probinsyano, ang probinsyano. Number 54, ang probinsyano party list, iboto. Number 54, ang probinsyano party list. Uy, si Don Domina, tara, lapitan natin. Yun ay mananalo. Siya muling magbabalik para sa sanggunian upang ipagpatuloy ang kanyang nasimulan. Ang kaunlaran at asam na pagbabago, mangyayari yun sa atin. Maniwala ka sa akin, ha? Paulit-ulit ang bulong ng mga tao. Sila ay sigurado, tiyak na ang panalo. Si Dodon ang may puso, si Dodon ang may isip. Maayos na gobyerno ay tiyak na mauuwi. Maasahan talaga, umulan ng umaraw, tayo paglalaban niya. Oo, ako, ikaw, buong napasumama na. At tulungan natin siya, kapit kamay sabay-sabay ang lahat ay kailangan magkaisa siya matapat. Pagmamahal sa atin ibubuhos. Marami siya proyektong matatapos. Servisyo niya sa bayan kaya mati mauubos. Matiwala ng kaibigan tayo makakaraos. Hangad niya na baguhin ng bayan nyo. Muli nating ibalik si Dondong sa konseho. Kaya sa mayo na darating siya para kagawad natin. Huwag niyong kalilimutan, si Dondong ay iboto na. Si Dondong ay iboto na. Si Dondong ay panalo ka. Si Dondong ay iboto na. Mga kababayan, atin pong ihala Orlando Dondon Palmes Pentecostes para konsihan sa bayan ng Nabwa. Tapat na lingkod bayan, idol ng kabataan. Orlando Dondon Palmes Pentecostes, numero 11 sa balota. Ang management kan RPN, DCKI, Radio Ronda, nagpapasalamat po sa mga minasunod na sponsors sa hindi mo nyamong live coverage kan Siete Palabras, EAEC Construction and Supply, Main Office, Pinaglabanan Street, San Agustin, Iriga City, Hardware and Construction Office, Boundary of San Isidro in Perpetual Health, Iriga City, Andalis Enterprises, Perpetual Health, Iriga City, Andalis Fuel Shop, Incorporal Street Corner, Calcedonia Street, San Agustin, Iriga City, Engineer Steve and Edith Andalis, Proprietor, Managing Officer, Engineer Steve Brian C. Andalis, Engineer Ivy Marie C. Andalis, Engineer Steve Paul C. Andalis, Miss Ida Marie C. Iriga City Water District and Prime Water Iriga City, care of Engineer Ervin Paris, Branch Manager, Mrs. Monica Pelitian, family of Limassol, Cyprus, Honorable Roland Divisinio and family, Liga President, Province of Camarines Sur, Honorable City Councilor Dante C. Oliva and family of Santo Domingo, Iriga City, Honorable Mayor Jeffrey Sr. of Bao, Camarines Sur, Honorable Marbit Ardumagsan and family, Liga President, Association sa Barangay Captain of Nabua, Camarines Sur, Honorable Board Member Rex Oliva, aspirant for Vice Mayor of Iriga City, asinan sa iyang pamangkin na si Botsuko Oliva, maribay sa iya sa kargong board member sa Rinconada area sa Sanggunian Panlalawigan kan Probinsya ng Camarines Sur. Honorable Manny Noble, re-electionist board member, 5th District of Camarines Sur. Salamat po sa inyong gabos. Ang pagkagadaan ni
Jesucristo sa krus para matubusan sa tuyang mga kasalan. Sarong maliwanag na ehemplo ng sakripisyo para sa sangkatauhan. Ngunya na panahon ng Koresma, magkakanigong pagpurupurupon ta ang sayang pinahiling na halimbawa para maging maray kitang mga servidor publiko na mayong hinahalal na karibay sa gabos niya tong sakripisyo. Ang Lenten message na ini, halikitid sa Joe Fortuno asin sa sayang bilog na pamilya. Ang mga minasunod na sponsor nagpapaabot sa St. John na pasasalamat sa Holy Week. Punong Barangay Antonio C. Serrano, Santo Niño, Erga City. Punong Barangay Danreb Nacario, Aboniti, Santa Teresita, Erga City. Engineer Simasi Gonzaga, ana Principal Engineer Kana Neya, Rinconada Integrated Irrigated System na nakabase dyan sa Santa Elena, Erga City. Ex-Municipal Councilor Dr. Bilya Zantoa Nonato, kana Buhit, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection headed by Fire Chief Inspector Alex Lagarde, Erga City. Burata na Sariles, may pwesto man dyan sa market site San Francisco, Erga City. Barangay Kagawad Melnan Robles Morallo, San Isidro, Erga City. Asinman kana Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Bicol, care of OIC Regional Director Ariel Piocento, kana Pabrika, Bula, Camarines Sur. Kami po nagpapaabot sa inyo na pasasalamat. Report! Pero matugang sa oras na yun, nasa linya si Karundang Philip Barasina para sa karagdagan na informasyon. Karundang Philip, go ahead. Salamat tabi Karundang Mar. Good morning sa mga parang tabay niya to. Diyan sa Barangay San Francisco, District kan Irga, ngunya na pagkaldaw, talagang kadakol kan nagpa-circumcise. Mala nga nita halos lampas 50 mga hoben na nagpa-circumcise ngunya na pagkaaldaw. Huli! Oo. Sain? Sa evacuation center ka na Barangay San Francisco. Dahil iba? Dahil na ako pwede dyan. Itong sarong kandidato na medyo may edad-edad na sa pagkakagawad, pwede pa. Pwede pa? Pwede pa na turion. Di ko ta, sinabihan mo sa Kapitan Magbali. Si Kapitan Mayo. Sain? Yaon dahil sa sarong kapihan. Yun. Sige. Kaya talagang successful na sinambit ng pagtuturi dyan sa Barangay San Francisco, District kan Irga, ngunya na pagkaldaw, kadakol panganik kan mga nagpapalista na mapaturi pa. Kundi ko duman na sarong naka-crutches, nervyos, na edad-edad na. Mga nasa kunya na ito pwedeng 30 anyos dahil pa circumcised kaya bakupang bunyag. pigni nervyos malagay niyang kalag papaisip-isip kaya naka-crutches pa pati kaya paanong maaraman kung makulog kung bako yun nga yan kaya aputon pa si Karundang Philip kung makulog pangyayaring buhay kaya talagang pagpa-circumcise na niyo o pagtuturi na sponsor pala ni GM Amoroso Grimaldo. Yun. Tapos sa iyang agom yung mga naglilista. Kadakol daw kan mga politiko na gustong magpadrino sa mga araw kayo, no? Oo, eleksyon kaya. Kunya na sabi nga ni kaya na maray na kunya niyan itong kung sa Holy Week may apod baga kaya na dahil ka ngaya pwede na parigos kung dahil ka pa nagpabunyag. Yes.
bago ka magparigos, magpabunyag ka muna. Tama. Yan ang kunyan-kunyan na pagkaldaw. Sabi nga ni Kayan, nakulang okasyon kan mga naipaturi dyan sa Barangay San Francisco, digdi sa Siyudad Can Irga. Malay itong mga nahiling kong naglalakaw, pagluwas duman pakaturi, intiro na bagay itong bigakang, Ayun. bakunang street ang paglakaw. Ay pambira niya ako. Apunta daw si Titoy. Namuro. Paano niya ako ini para mga pinag-torin, tiro na bagang Pilay na ano? Iba lang dakaw. Iba na. Ako, ibang klase talaga pala pag nabubunyaga na. Naramdaman ko pa ditong kanya ni Teacher Joe Salfortuno. Tatak Salfortuno. Ayun. Kaya yan ang magayo na programa ko niyan kan sarong kandidato sa pagka City Councilor digdi sa Siyudad Can Irga na si GM Amoroso Grimaldo. Sabi pati niya, numero 10, Grimaldo. Ang mira, mga konselo na may nagduwang pating bados sa bago sa residensya ni GM. With, ano daw nga, maray nga sir, kana agom na garong nga nasusuya, nasasakuya sa bados. Ay sabi man kayo doon sa rungkurang, mo sa nangyang luya. Dapat nga, lambingan mo, agom. Naway ka mabres. Hindi nga magpararabong. Mili nga ta mabres na, rinarabungan na ka. Dapat nga, pag-abot niya ka agong mong lalaki, tanganing nga maugmaman, timplan mo sa kapiro, lambingan mo. Yan. Uy, Bading, alam daw muna. Good morning kay Madam Miam Ibareta Orbita sa Abidra. Yan kaya kay Madam Dami. Pagkawan ko si Karondang Joey ka. Ang nangyayari. Si Ate Marie, nagluluwas ka sa bago, takadakol tao. Duman sa iyang district office, uminabot pa sa mga pag-irilta sa profesyon. Ay, nako. Nahalat mo. Oo, dahil nag-arali na. Kunyan, dahil naguhuraw baga sa tao duman. So, pati sa mga pag-iribata sa profesyon din, nakatagal, nag-arali man tulos. Kaya dapat ba, apo doon nindo, maamay ka mo tulos-tulos. Oo, sa pagkadakol na, pero nagtuturog-turugan na. Mga kandidato ko niyan. Pati nga ni si Dawa Turok Pilinggis ngayon, mata naman ko takunti. Kunya na exhausted na. Bihira niya ko. Dugay na, kagawad. Daw kakan man of action, pirming action agad pag nakaulay mo. Hindi yan perting mga ralaban, magkaibahan kung minsan medyo nagsusuruhayan. Yan ang magkaibahan sa Team 1 Kamsur pero magkasuhay sa pangangampanya. Nagkakanya-kanyang duwa. Talagang pag ginapot mo si Manay Bet Bernales, ikaw man nga matuod, kosa na ngayon. Katikot sa na ngayon, medyo di siya na ngayon nagkakatugmakan ng mga kaisipan. Entonces, naigwa talaga. Ikaw talagang paduman sa payag ni Bet Bernales, ikaw talagang dahil pagkasundo. Anduwa man siya. Dahil man siya kay bata. Ako nga, Miss Erica, hilingon mo nga sa likod ko, Garolito Lapid, kung ano nga ang pinangganahan ko kan mga nagtalikod na panahon. Miss Erica baga nga ako. So what? Yan na napot dyan. So what? So what? Miss Erica ka. Ngunyan, Miss Kagawad ka na. Yan. Mayo ka naman ako. Kaya, Miss Kagawad. Kundi yan masakit na karo
Kunyan, pakro kunyan sa naman, parulisya. Ning si Manaibit Bernales sa mga butante. Pero to, sa bagay, kumitsido man ako na ang style niya sa politika, dahil maggastos. Amo. Yan ang the best, pero pag nanggana, magserbisyo, mas maray pa yan. Tama. Kung nasobranin gastos, tapos pag-abot kan oras, di mo na masilag, dahil so pigsasabi niya may serbisyo sa mga TS, mangyari kan, pangyayari. Dahil nangyari, so pangyayari. So, yan tabi, kaundang Mara na sa kuyang dugang na informasyon. Good morning pala, ki dating Municipal Treasurer ka na panuanin pa to, si dating Vice Mayor Robin Pele, asin si Mama Ninya Pili. Ruyan Bato. Kaya, kumusta na lang sa iya? Sa Inda. Talagang sabi ni ma'am niya, lang boblay mo man niya maggabil agom. Itong sabi man ni agom niya, bako man niya nasa tribuna, ang interview nga sa kuya. Pero may style na ko, istorya. Kaya isip ko na ngayon, agom, hindi mo na ngayon ako para sabihan, tataw na ako kan. Ay, makonselo na mag-agom na Pare, gislapit pala madigdig mo niyan. Gislapit. Gislapit. Anong oras? Yan na alas 12. Papasadahan ko yan. Okay. So, yan tabi, karon dang Mara na sa kuyang madugang na informasyon. Ako man si Philip Baracena, RPN, Radyo Ronda. Salamat na maray, karundang Philip Baracena, kan sa imong informasyon. Kami po maparam na sa lookan sa tuyang programa na kaibanan ko sa lado teknikal si Pading Tony Aguilar with Rodel Aldrin Orbanda. Ini po ang sa pong amigo sa radyo si Mar Baroga nagpapabot sa intunin good morning sa mga parantabay niya to. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa Gondonian. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga, Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang natamang oras sa radyo DZKI, alas 11:30, isa-is na po nin pagka-morning. Radyo Ronda Newswatch. Radyo Ronda Newswatch. Maray na aga Bicolandia, maray na aga Ringkunada.
asin maray naga iriga. O yan na po ang nakateleponan ka na sa tuyang pagbabareta. Ngunyan na aldaw na inikan na Biyernes. Apit sa 12 na po kan na bulan na Abril. Ngunyan na uya na po ang sa tuyang mga detalyes ka na sa tuyang mga bareta ka ng daw. Pinunan na kasubagong alas 8 nin pagkaaga hanggang alas 3 nin na pagkahapon. Ananom na oras na power interruption sa may parte kan na Barangay Santiago kaining sudad kan iriga asin entire buhi Camarines Sur. Ini ang pinagpaluwas na power interruption advisory kan Camarines Sur 3 Electric Cooperatives. Ang rason kan nasampitan ng power interruption iyo ang clearing of line na pinagsambit ng ani ang mga apektadong lugar. Ang power service i-restore man giraray pagkatapos kan na sinambit ng patrabaho. Ano ng bitan na advisory mismong ipinaabot kan na Camarines Sur 3 Electric Cooperatives. Sa tuyang pareta sa lado lokal paman nagiraray nakatalaan nagibon sa Abril 27 ngunya na taon ang Grand Rally kan ang probinsyano party list nagigibon na mismo sa Iriga City Grandstand kan sudad kad Iriga. Nakatalaan na magabot sa sinambit ng pagkatiripon o sa pinagkapapod na Grand Rally. Iyo po si Coco Martin asin ang natulong nominado. Ang natulong nominado iyo sinda Alfred de los Santos. Iyo ang first nominee from Albay. Asin man Ronnie Ong iyo po ang second nominee na nagahari duman sa Leyte. Ang ikatulo, Edward de los Santos, na iyo po ang third nominee asin mismo taga duman sa probinsya kan Albay. Ang probinsyano ang sango niyan. Pinaganduyugan kan na mga Irigenyo, lalong-lalo na kung magpasiring sa sudad kan Iriga, ang mga sinambit ng nominees kan ang probinsyano. Iba pa mga detalles ngunyan kan sa tuyang mga pagbabareta sa lado lokal pa man nagiraray kan aldaw kanya-kanyang reklamo ang mga kandidato sige sa Rinconada area matapos na magputwa na kung nasain nagiipit ka nagkapirang kandidato man lalong-lalo na kung ang mga streamer ang nasandang kinakaanggutan asin pinagka-arali ang sinambit ng mga tarpulin kan ibang mga kandidato. Sinabi kan informante na sayang man na subuot kung papaliun sana ng bitan na mga streamer asin man tarpulin kan mga kandidato.
sa rin man na posisyon sa enterong area kan distrito. Iba pa mga detalles kan na mga bareta kan aldaw pinagsayumahan ni Vice Presidente Leni Robredo kan Liberal Party ang nasa likod kan pagpapalawas kan totoong narcolist video. Sigon kay Robredo, sinabi kay Nina pasawot sana na pinagbabasol kan mga LP na binansagan na dilawan sa nambang may nagluluwas daang black propaganda laban na kay Presidente Rodrigo Duterte asin sa iyang administrasyon. Sigon kay Robredo, dapat na pangaranan kan Presidente ang mga miyembro kan LP na pinagdududahan nagpapakalat kan nakakarawat na video. Magdumduman na sarong nagpabisto alias Bikoy na subot dating nagtatrabaho sa drug syndicate ang nagtutuklo sa mga miyembro kan Duterte administration na may relasyon sa illegal na droga ang tinumbok ang totoong narcolist na kuminalat sa internet ay sinman YouTube. Dagdag pa kan Vice Presidente, halos gabos ng mga miyembro subot kan LP naglipat na sa Partido Demokratikong Pilipino, Lakas ng Bayan, PDP Laban, asin mayo na sindang kwarta o resources sa paramas na gibon ang panraraon. Sigon kay Robredo, sa imbes na mag-gustay ning kwarta sa paggibo kan black propaganda, mas mainam na ibus na sa nada ini ninda sa indang pangangampanya. At saan na mabwelta kami kan na sa muyang kapag atod nin mga bareta kan na aldaw uyang una. Kung meron ka nasaksihan na kriminalidad, pagbigayan ng magad sa may otoridad, meron kang abilidad. Niña Orpon Taduran, Public Service Lady, Tatak Tulfo, taga Irigadi, Certified Bicolano, Kisay Pakita, Mayo ng iba, Wara ng iba. Nandiyan ang tulpo, magkapay mo sa bilen, kasama maaasaran sa mga libag-libel. Dapat maging alerto ka na sa napaningin, maraming aasa daan ang may balak na maitan, kaya dapat CIS Party List para sa mga inaapi. 101 sa balota. CIS Party List. Pagkapagkakao sa puso mo, kailangan niya ang tulong ko at tulong ko. Yan ang ating dapat gawin. Sino bang aasahan? Sino ba ang magtutulong? Di ba tayo lang? Ang CIS! Tayo lang. Political advertisement paid for at CIS Unit B 34, Surgeon Esguerra Avenue, Barangay South Triangle, Quezon. Likas sa ating mga Pilipino ang mangarap at manalangin. Walang makapagpipigil dito. Bayaran man tayo. Ganyan din sana tayo sa pagboto. Pagkat kung tutuusin, ang bawat boto ay pangarap na bumuti ang buhay. Ang bawat boto ay dalangin. Na sana'y magkaroon tayo ng mga lider na tapat, may kakayahan at may kahihiyan. Iba't sila ang tutularan ng ating mga anak. Paghandaan natin ang darating na eleksyon, mag-volunteer sa PPCRV para sa malinis, maayos at mapayapang halalan. Ito'y serbisyo sa bayan, walang kabayaran. Sa PPCRV, ang bawat boto ay pangarap. A public service message from PPCRV and this station. Mamiyang ibareta sa betra, teacher na malala umanta, diti sa siyudad ni Iriga, bagay na maging kakawata,
Mamiyang Ibarreta Saavedra, sinserong pagserbihan kita. Humilde, mabuot na maestra, kay buwan siya sa iriga. Sa maabot na eleksyon sa Mayo, iboto Teacher Miam Ibarreta Saavedra para magawad kan siyudad ng Iriga. Miam Ibarreta Saavedra, numero 17 sa balota. Mamiyam Ibarreta Saavedra, may tunod asing eksperyensya. Probaranta ining profesora, kanliunod Alineo de Nava. Sa Mayo, dahil pagligawan, Saavedra sa tuyang hutuhan, itukaw kasasanggunian. Saavedra tawang tanindala. Imelda Papin, dating vice gobernador, pabilkada para ipadagos ang progresong nabunan. Imelda Papin, ipapadagos ang pagsuporta sa mga program ni Governor Mix Villaferte. Imelda Papin, ipapadagos ang pagtabang sa mga nababanwaan. Imelda Papin, ipapadagos ang honestong pagseserbisyo publiko. Imelda Papin, ipapadagos ang pagiging orgulyo kan mga Pilipino asin orgulyo kan mga Bicolano. Imelda Papin, iraray pagka-vice gobernador. Imelda Papin, mayo ng iba, ikaman kiraray. Mga kabayan kong nagbanyo, narito na ang mabait at matuloy na naging mayor, Atty. Fernando D. Simpulan. Fernando D. Simpulan, hanap ko ng tabangan para sa pagka-mayor. Dahil ka na tong balwaan kung kamo ay may butong. At Fernando Simpulan na kamo, mabuot na kamo na talino, kaya pasari pa kamo. Ining si Fernando Simpulan, usap na kamo matinabang. Kung kamo ay rumoto, kamo kanyang tatabangan. Kaya simulan na kita pirmi nagtatabang aralin. Nawa unong oras pa sa kupasini, pirmi ang alis ko iya lalaki. Kaya simulan na kita pirmi, ibuto na ninyo di kamo mapiperdi. Ibuto na ninyo simulan na pirmi, dahil kakamante. Atty. Fernando D. Simpulan sa mayor muling ibuto. Uy, si Don yun na. Tara, lapitan natin. Yun ay mananalo. Siya muling magbabalik para sa sanggunian upang ipagpatuloy ang kanyang nasimulan. Ang kaunlaran at asang na pagbabago, mangyayari yun sa atin. Maniwala ka sa akin, ha? Paulit-ulit ang bulong ng mga tao. Sila ay sigurado, tiyak na ang panalo. Si Dodon ang may puso, si Dodon ang may isip. Maayos na gobyerno ay tiyak na mauuwi. Aasahan talaga, umula ng umaraw, tayo'y paglalaban niya. Oo, ako, ikaw, buong napasumama na. At tulungan natin siya, kapit kamay sabay-sabay ang lahat. Ay kailangan magkaisa siya matapat. Pagmamahal sa atin ibubuhos. Marami siya proyektong makatapos. Servisyo niya sa bayan kaya mati mauubos. Magtiwala ng kaibigan tayo makakaraos. Hangad niya na baguhin ng bayan mo. Muli nating ibalik si Dondong sa konseho. Kaya sa Mayo na darating siya para kagawad natin. Huwag niyong kalilimutan, si Dondong ay iboto na. Si Dondon ay iboto na, si Dondon ay panalo ka, si Dondon ay iboto na. Mga kababayan, atin pong ihalal, Orlando Dondon Palmes Pentecostes, para konsehal sa bayan ng Nagwa, tapat na lingkod bayan, idol ng kabataan. Orlando Dondon Palmes Pentecostes, numero 11 sa balot. Huwag niya
mong pasalamatan ang mga minasunod na katuwang sa gigibon na live coverage kan Siete Palabras, Bao Water District, Bao Camarines Sur, Davidson Oeda, Stikon, owned and managed by Nelly Salazar Oeda, Pagbubungon, Santo Domingo, Napua, Camarines Sur, Rex sa Butchokoy Oliva, Iriga City, Honorable Freddy Boy Berinya Jr. sa Nicolas Iriga City, Mr. and Mrs. Andong Albanyo and family, San Juan, Iriga City, Miss Laila Labi, San Vicente Sur, Iriga City, sa ito po kabos, Diyos Mabalot. Bot niya mong pasalamatan ang mga minasulod na katuwang sa gigibuhon na live coverage kan Siete Palabras digdi sa RPN DCKI CNN Philippines Radyo Ronda Iriga. Honorable Municipal Councilor Donna Ann Roy Onyate, Sangoy ang Bayan Member, Nabua, Camarines Sur. Honorable Jose and Mayet Samar and family, Batu, Camarines Sur. Christina Joy, Development and Construction Corporation, CDCC, owned and managed by Engineer Jose Toti Obaal Jr. Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Rinconada Memorial Park, Barangay Dolorosa, Nabua, Camarines Sur, care of Dr. Joby C. Urias, PhD. Ngo and Sons Trading, owned and managed by FIBA Commissioner for Luzon, Engineer Solomon Monmon Ngo of Iriga City. Barangay Kagawad, Alma, Almasan, Niebres and family. Barangay Paluyon, Nabua, Camarines Sur. Brad Eduardo Ed Ibo Soltes and family of Tao Gamma Phi Fraternity International, North Carolina, USA. Honorable Donna Anna Roy Onyate, SB member, Nabua, Camarines Sur. Kambingan sa Dalan-Dalan, owned and managed by Mr. and Mrs. Roque and Michelle Dasa of Santa Elena Baras, Nabua, Camarines Sur. Ben B. Blanquera, SB member, Bao, Camarines Sur. Honorable Lucas F. Hernandez and family, Barangay San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Super B Consumers Hardware and Construction Supply, care of Mr. Miguel O. Piares Jr. of Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Ex-Barangay Kagawad and Mrs. Napoleon Dolpo and family of Barangay Santa Lucia, Nabua, Camarines Sur. Precious and Mico Construction, owned and managed by Police Inspector Cleto Rabago of Santo Domingo, Iriga City. Ang RPN DZKI Radyo Ronda nakikisumaro sa enterong sangkakristyanuhan sa pagdirumdom kan pagsaki, pagkagadaan, asin pagkabuhay liwat ni Jesucristo, ngunyan na Semana Santa. Bot niya mong pasalamatan ang samuyang mga katuwang sa gigibuhon na live coverage kan Siete Palabras, Mr. and Mrs. Jibin and Maricor Ivin and J. Mark Banse kan Perpetual Hell, Iriga City. Congressman Salvio B. Fortuno, Nabua, Camarines Sur. Mr. Rudy and Mrs. Nita Hugo Largosa and family, California, USA. Lugod maging matulinong ang satong paghurop-hurop. Diyos mabalos sa saindo kabos. Radyo Ronda Newswatch. Padagos kita kan sa tuyang pagbabareta. Bareta pa man nagiraray sa lado nasyonal kan mga bareta kan aldaw iginaugmakan na kampo ni Senadora Laila de Lima ang desisyon kan Senate Electoral Tribunal na nagpapasura sa protestang ipigatubang ni dating MMDA Chairman Francis Tolentino para sa 2016 election. Bago ini, inagad ni Tolentino na dahil i-dismiss ang kaso uli sa naman sa pagatubang liwat niya kan kandidatura sa 2019 na senatorial race. Alagad ang bagong desisyon kan na set ang dahil
bunga kan paglagan kan dating nga pamayo kan MMDA kundi uli sa 1.33 milyon na boto na kalamangan laban sa pigatubang kan na poll protest. Abuton sa labis sa 300,000 na balota gikan sa labis sa 600 electoral protest na ipinag-atubang sa tribuna. Mga tugang nga sinubong ng tabayanan ang nakatrikunan kan sa muyang pagkababareta. Nakaibanan sa lado technical paning Tony Aguilar with Aldrin Orlando. Duman sa ibong engineer Lindon Toralio, dangan si pading Tony Saison. Ini po si Mar Baroga, salamat ka na sinubong pagantabay sa Ronda Newswatch.